بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alor, bann frer, nou ti pe get enn ti informasion. Alor, le 14 zilye, ena fet nasional de Lafrans. Alor, bannla inn mete liberte, egalite, fraternite. Alor, mem si bannla pa pe met sa an pratik, me nou bizin kone ki kan ti ena Revolision Fransez, alor bannla finn lev sa paviyon la. Sete fe resaman dan listwar sa. Me nou, sa konsep la, depi laveni de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Islam pe montre ou sa konsep la. Liberte, alor, premie konstitision ki finn fer dan listwar de limanite, premie written constitution finn ekrir sou ladireksion de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kot inn donn liberte de bann Zwif pou pratik zot relizion, zot tou kapav pratik zot relizion. Inn donn liberte dexpresion. Kan nou parl de legalite, alor legalite ant lemet e lesklav, legalite ant enn nwar e enn blan, legalite devan Allah subhanahu wa ta'ala e dan lasosiete. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, e dan so dernie sermon, li pe res dir mem, sallallahu alayhi wa sallam, pena diferans ant bann kouler, pena diferans ant bann ras. Alor, se sa mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, kan debout devan Kaaba, li dir, "O Bilal, mont lao Kaaba, twa. Donn azan." Bilal se esklav nwar, radiyallahu anhu wa arda. Kan nou koz lafraternite, bann frer, Islam finn koz lafraternite iniversel. Kar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "كلكم من آدم وآدم من تراب." Zot tou depi Adam alayhi salam, e Adam alayhi salam, li ti depi later. Alor nou get Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e dan Koran inn koz lafraternite islamik. "إنما المؤمنون إخوة." Sertennman, tou bann mizilman, zot bann frer. Alor, dan enn dezer ranpli de inegalite, desire par lager tribal, dan enn Lerop ki ankor nwar, dan enn lemond kot ena tou kalite bases, kot dan enn lemond kot laenn, lennmite pe propaze, laba enn mesaz pe vini, bann frer. Mesaz de lafraternite. Alor, azordi, nou pou koz sa fraternite la. Kouma bizin viv sa fraternite la? Sa fraternite ki azordi, malerezman, nou pa trouv li. Parski kifer, kominalism inn fini rantre. Avan ki li gete ki lot dimoun la so frer, li gete ki relizion li ete. Li pa kone ki tou dimoun depi Adam. Tou dimoun depi samem later ki finn kree la. Alor, bann frer, ena sertenn de bann kiksoz, bann valer ki nou pe perdi zordi. Alor, nou pou trouve ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, se enn pivo dan nou iman sa, sa fraternite la. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann frer, li ti ena pou ranz enn mimbar, avan ti pe servi enn tron. Kisannla ti ranz so mimbar dan Madina? Se bann Zwif, malgre ki komie sahaba ti bann menizie, sarpantie, parski li, li ti meyer. Se Islam ki'nn vini, ki'nn montre lameritokrasi, bann frer. Alor, li bon ki nou konn sa valer islamik ki apel lafraternite, ke se swa lafraternite imenn, lafraternite iniversel e lafraternite islamik, ki tre, tre, tre inportan. Alor, bann frer, Imam An-Nawawi, li finn ekrir 40 hadith. 40 hadith, ena 42 hadith, ena 40 li mete. Alor, se kwa? Sa, se bann hadith, labaz de Lislam ladan. Labaz de Lislam. Alor, ou kone, Joumma pa gagn letan mem, me dan sa ti bout moman la, nou pou explik enn hadith kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe koz sa fraternite la. Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konpran sa kiksoz la azordi. Zordi dimoun pe koz sharing is caring. Zordi dimoun dan bann platform edikasion pe koz open sources. Kar dan nou listwar, zame pa ti ena copyright. Tou dimoun ena propriete de milie de maniskri. Tou dimoun kapav analiz sa bann maniskri la. Alor, bann frer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir kouma so sahaba Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, li raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Personn pa pou ena iman. Isi iman vedir iman konplet. Osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Alor nou derasinn sa zalouzi la, nou tire. Nou derasinn sa lennmite la, nou tire. Sa dimoun ki li, li pe pans move lor nou, li, li pe koz move lor nou, bizin ena raham pou li. Se sa ki Islam pe rod montre, bann frer. Se sa mesaz de Lislam. Alor nou anvi lebien pou nou, nou bizin anvi lebien pou lezot. Personn pa pou ena iman konplet osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Isi, kouma Imam An-Nawawi dir, se lafraternite iniversel. Alor, nou pou trouve ki Imam Abu Zaid Al-Qayrawani, li'nn met sa parmi bann kat hadith de la baz de letiket islamik, de manier islamik. E nou pou trouve ki Imam Al-Jurdani, dan so komanter, li dir, "Inna hadha al-hadith qa'idatun min qawa'id al-Islam." Sertennman, sa hadith la, se enn prinsip de baz parmi bann prinsip de baz de Lislam. Alor, se kwa Islam? Islam inn vini pou batir enn sosiete lor lamour. Lamour ant papa, mama, ant zanfan ek so papa, mama, ant frer, ser, ant kamarad, kamarad, ant vwazin, vwazinn. Lamour dan tou so dimansion posib. Alor, samem ki pou fer labaz de enn sivilizasion islamik. Enn sivilizasion ki Lerop zordi andete anver lasivilizasion de Madina, se sel sivilizasion kot pa finn bizin ena lapolis. Parski law and order la ti deza ankre dan bann dimoun. Alor, se sa Islam. Islam inn vini pou prezerv bann baz de lexistans imenn. Seki nou apel bann darouriyat, kouma baz, prezerv larelizion, prezerv lavi, prezerv nou propriete, nou larzan, prezerv nou lineaz, nou zenealozi, prezerv nou loner. Alor, kouma tousala pou et prezerve? Se par tolerans enn a lot, par lamour enn a lot, par partaz enn a lot, par sak personn li konn so limit, li pa transgres bann limit. Alor, lerla mem nou pou trouve dan lasosiete pou ena lazistis. Parski kouma mo kontan lazistis pou mwa, mo kontan pou mo frer gagn lazistis. Lerla nou pou trouve kot pou ena partaz, pou ena antred, sakenn pou kontan boner so prosin. Alor sa se veritab iman. Iman se krwar dan Allah, dan so bann liv, dan so bann profet, dan so bann farista, dan zour zizman dernie, dan destin, move, bon. Me selman sa iman ki ena dan nou leker la, li bizin manifeste a lexteryer. Sa iman ki ena a linteryer la, li bizin manifeste a lexteryer. Se sa ki Imam Abu Hanifa dir, "Al-amalu shart min shurut al-iman." Alor, amal, met an pratik din, se enn kondision de iman. Alor, bann frer, sa iman la bizin manifeste li mintnan. Sa iman ki ti res o fon de nou la, inn ler pou enn dimoun li feel li, li viv li avek bann lezot, li viv li avek so vwazin, li viv li avek so frer, li viv li avek so mama, li viv li avek so kamarad, li viv li avek so profeser. Alor, ki bann oulama inn dir mintnan pou nou kapav gagn sa iman, perfeksion la, baze lor sa hadis la mem? Alor, ou anvi ou iman vinn pli for, ouswa ou anvi vinn iman pli feb, alor ou get sa balans la. Sa balans la, se lafraternite. Lafraternite, tre, tre inportan. Premie, kouma bann komantater de Imam 40 Hadis An-Nawawi dir, premie, se nou kontan dibien pou nou prosin. Pe inport dibien la. Li kapav enn dibien ki permet. Alor, tou seki arive pou mo prosin, mo kontan ki li ena. Sa, li tre, tre inportan, sa. Alor, si mo kontan, mo ena enn Mercedes, mo bizin kontan, mo frer ena enn Mercedes. Mo kontan, mo ena enn gran lakaz, mo bizin kontan, enn lot dimoun ena enn gran lakaz. Alor, kan mo vini, mo trouve, get sa, alhamdulillah, ena enn gran lakaz, olie ki mo leker rise, mo dir, masha Allah. Sa premie. E se sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أن تحب للناس ما تحب لنفسك، وتكره لهم ما تكره لنفسك." Enn sahaba dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki meyer parti de sa din la? Ki meyer parti de sa din la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, to kontan pou dimoun seki to kontan pou tomem, e to deteste pou dimoun seki to deteste pou tomem. Sa meyer de Lislam, sa. Se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, samem toultan nou dir, Ahlus Sunnah wal Jamaah, li pa repous dimoun, li. Li akeyir dimoun. Li pa dir dimoun, li pa takse dimoun, li. Me li dir tou dimoun, vwala, din la koumsa, nou kontan twa si to vinn koumsa. Nou pa ayir personn. Alor sa, nou pou trouve Islam kan inn vini deziem ladan, nou fer zefor pou reform nou frer. Bann frer, kan nou get enn dimoun, premie etap de la spiritialite ki ete sa. Si nou lir tou bann liv tasawwouf, nou pou trouve premie etap de la spiritialite islamik, se kwa? Kan mo get enn dimoun, mo get so bon kote. Kan ena pou get move, non, mo get mwa. Parski momem mo ranpli ar defo. Alor, mintnan, kan mo trouv ena enn mankman dan sa dimoun la, mo fer tou pou reform li. Mo fer tou pou koriz li. Mo pa get enn kriminel antan ki enn kriminel. Mo pa get lom, me mo get lakt ki li finn fer. Aksion ki enn dimoun pe fer. Alor, mo bizin pran kont lasosiete. Mo bizin pran kont lareform de lasosiete. Se sa, metod de Lislam. Alor, mo'nn vini, mo'nn get enn dimoun, zordi li dan ladrog, mo bizin fer enn zefor parski se enn mal de lasosiete, sa. Mo bizin pans lor la, kouma pou tir dimoun depi ladan. Mo kone entel, entel, entel dan enn difikilte, mo ale, mo rod tir li ladan. E li fini rantre, non pa mo vini, mo donn li koutpie, mo pous li dan trou la, non. Sa se pa Islam, sa. Alor, bann frer, trwaziem ki bann oulama finn explike, alor, nou fer vit pou tret enn dimoun parey kouma nou, nou kontan lezot tret nou. Nou ena enn loner, nou. Nou pa anvi kikenn donn nou dezoner. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, bann frer. Li dir, selwi ki anvi res lwin avek dife lanfer, li anvi rant dan Jannat an premie, li anvi tou so dezir ki ena dan so leker akonpli. Sa dimoun la, li ena iman dan Allah, dan so zour zizman dernie. Me li anvi res lwin avek Jahannam. Li anvi premie rant dan Jannat. Li ena boukou bann tamanna, boukou bann dezir, boukou bann wish ki li anvi ki sa konkretize. Alor, ki sa dimoun la bizin fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre ou sa solision la. Li dir, "يأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه." Alor, li tret bann dimoun parey kouma li ti kontan dimoun tret li. Li viv avek bann dimoun kouma li ti anvi dimoun viv avek li. Alor, bann frer, sa tre, tre inportan sa. Dan Islam, li tre, tre inportan. Alor, Islam, li koz limanism. Kouma nou pe trouve? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "وأحب للناس ما يحب لنفسك تكن مسلما." To kontan bann dimoun, seki to kontan pou tomem, to kontan pou bann dimoun, seki to kontan pou tomem, lerla to pou vinn enn mizilman. Alor, Islam pe montre nou, nou pa pe dir pa compete nou. Bizin compete. Dan lexame, bizin, Allah mem dir, "وفي ذلك فليتنافس المتنافسون." Allah mem dir, bizin ena konpetision. Me selman si ou frer inn depas ou, ou kontan pou li. Ou pa ayir li. Si ou frer inn gagn promosion, ou kontan pou li, ou pa rod fer li ditor. Se sa ki Islam pe montre nou, bann frer. Alor, sosiete islamik, se kwa? Sosiete islamik, se enn sosiete senn. Enn sosiete kot bann imin, dan le vre sans di mo, bann imin, bann veritab imin ki viv. Bann imin, se sel ras, kouma bann sikolog dir, se sel ras ki pa kontan so kalite. Alor, nou bizin konpran sa, bann frer. Alor la, sosiete pou vinn bon. Noumem nou pou vinn bon. Enn dimoun demann Hassan al-Banna, li dir li konsernan, nou anvi met Leta Islamik dibout. Islam bizin lao. Hassan al-Banna, rahimahullah, dir, Me koumans par met li dan twa avan. Kouma pou batir enn Leta? Enn Leta, li konpoze de bann dimoun. Enn Leta, li konpoze de lasosiete. Anou dres enn par enn bann pli tipti unit de lasosiete. Kouma li vini sa? Sak personn konserne par boner de lotrwi. Sak personn, li kontan trouv enn lot dimoun kontan. Li trouv li happy ladan. Se sa valer islamik. Alor, bann frer, get Gaza mintnan ki pe arive dan Palestinn. Alor, kan nou get sa, nou soufer enn tigit. Sa, se lafraternite islamik. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, alor, trouv bann mizilman dan zot relasion ant zot, dan zot zenerozite, dan zot fraternite ant zot, dan zot ki ena konpasion enn a lot, raham enn a lot. Alor, bann mizilman, zot koumadir enn lekor, al-jasad. Alor, li koumadir enn lekor. Lakominote islamik, li koumadir enn lekor. Alor, si enn parti dan sa lekor la gagn douler, antie lekor la koumans gagn lafiev. Zot santi sa douler la, bann frer. Se sa sosiete islamik. Se sa fraternite islamik. Alor, Islam, li kont sa legoism ki pe deroule la. Islam, li kont sa bann lennmite la. Lislam, li kont sa lame invizib ki apel kapitalism la. Sa ki konn zis larzan, non. Islam pe montre ou bann valer, bann valer ki nou bizin kiltive. Islam pe montre nou lapartaz. Islam pe montre nou, si nou ena veritab iman, nou anvi vinn, nou iman vinn konplet. Alor nou kontan sa ki pou nou frer, sa ki nou kontan pou noumem. Nou kontan get li dan so dibien. Nou kontan get li arive demin. Alor, samem meyer parti de Lislam, sa. Samem kiksoz pou fer ou rant dan Jannat an premie. Samem kiksoz pou fer ou elwagne depi lanfer. Samem kiksoz ki kan ou fer dwa pou fer ou dwa aksepte, bann frer. Se sa, lafraternite islamik. Anou lav nou leker de bann move kiksoz. Anou pirifie nou. Anou get kiksoz avek pozitivite. Anou vinn optimis olie vinn pesimis. Anou, bann frer, kontan pou bann lezot. Anou partaze. Anou fer dwa, ya Allah, nou fer dwa pou nou frer deryer so ledo. Kan nou pou fer dwa pou nou frer deryer so ledo, enn farista pou dir amin e pou twa osi parey, kouma paret dan hadis. Alor sa se veritab Islam. Sa se veritab fraternite islamik. E sa, se ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Innamal mu'minuna ikhwa", sertennman bann krwayan se bann frer. Se sa, kouma sa hadis la nou site, se sa fraternite. Lafraternite pena kouler sa, bann frer. Kan ou trouv enn dimoun, nou pa demann li so relizion pou donn li enn tigit manze si li pena manze. Alor, se sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "An tuhibba linnas ma tuhibbu linafs." Kontan pou tou dimoun sa ki ou kontan pou oumem. Alor, se Islam ki amenn veritab sivilizasion. Islam ki amenn egalite dan sosiete. Islam ki liber bann dimoun de tou sa bann anprizonnman la. Alor, lafraternite iniversel an premie, e deziem, lafraternite islamik. Alor, nou tou depi Adam, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullukum min Adam wa Adam min turab." Tou zot tou depi Adam alayhi salam, e Adam alayhi salam ek later, pena okenn larogans ladan. Ki arogans ou pou fer? Alor, nou bizin kontan pou tou lemond sa ki nou kontan pou noumem. Alor, bann frer, nou met an pratik e inshallah, Allah met barakat dan nou lavi. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.